Lamsogo Swrangjatini Kokborok koktwmao ang noni logi tongo Orupa. Tabuk sujorni nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Phainai Lok Sabha chongmario Tipra Motha bodol kainwi achukthaio no kwplai wng manglak hwnwi tangsalo koktwma pandani bisingtwi sakha haste montri okra Doctor Manik Saha. Bwskangni Lok Sabha chongmario BJP ni thani mungsa factor wnglak Tipra Motha, kwnwi achukthaio no kwplai wngnai BJP bodol. Tangsalo kwrwngtham hasteo BJP kwplai wngmani ulo koktwma thumwi bwskango panda khlai obo haino kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Kwrwngbrwi hasteni kerong kok chapnokni chongmari wngmani ulo lekhamung paimani ulo kwrwngtham hasteo BJP kwplai wngmani abono rwgwi Tripura Pradesh BJP ni bwkhaktwi bo kha kaham yapharjakha. Tangsalo Pradesh BJP habanogo kaisa koktwma thumwi panda khlai haste BJP Pradesh ni bwkhaktwi montri bokhorok Narendra Modi, Home Minister Amit Shah, hakotorni BJP ni kasko JP Nadda no kha kaham yapharjakha. Asalo koktwma thumwi bwskango montri okra sakha, kwrwngtham hasteo kwplai wngmani abo Pradhan Mantri eba montri bokhorok Narendra Modi ni Ek Bharat Shreshtha Bharat ni uansukmao lukurok poito chamani bisingtwi no abo lukurokni bo kwplai wngkha hinwi kok sakha. Madhya Pradesh, রাজস্থান ও ছত্তিশগড়, এই তিন রাজ্যে ভারতীয় জনতা পার্টির যে বিপুল জয়, এই জয়ে সাংবাদিক সম্মেলনের মাধ্যমে সবাইকে আমি হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। এই জয় আত্মনির্ভর ভারত, সততা, স্বচ্ছতা ও সুশাসনের জয়। আমি রাজস্থান, মধ্যপ্রদেশ ও ছত্তিশগড়ের জনগণকে মোদিজির এবং বিজেপির প্রতি যে ভালোবাসা, যে প্রদর্শন ওনারা করেছেন, তার জন্য ওনাদেরকে আন্তরিক ধন্যবাদ আমি জানাচ্ছি। দেখুন, আমাদের কিছুদিন আগে আমাদের উপনির্বাচন এখানে হয়ে গেল। তো মথা আমাদের কাছে কোনো ফ্যাক্টর না, সেটা কিন্তু সেখানেই প্রমাণিত হয়ে গেছে। এই রাজ্যেও লোকসভা নির্বাচনে আমরা জানি আমাদের দুটো সিট আছে, সেখানেও আমরা 2024-এ আমি নিশ্চিত যে আমরা জয়লাভ করব। এবং আমাদের গার্জিয়ান হচ্ছে, যিনি গ্যারান্টি সবসময় বলেন, আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি। সর্বশেষে আমি অভিনন্দন জানাই ভারতীয় জনতা পার্টির সর্বভারতীয় সভাপতি শ্রী জেপি নাড্ডাজিকে ও গৃহমন্ত্রী শ্রী অমিত শাহজিকে। অভিনন্দন জানাই আমাদের ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে। সবাইকে নমস্কার। মধ্যপ্রদেশ, রাজস্থান, ছত্তিশগড়, তেলেঙ্গানা যে বিধানসভা নির্বাচন হয়েছিল, সেই নির্বাচনের ফলাফল গতকালকে ঘোষণা হয়েছে। আর এই ফলাফল আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির অনুকূলে মধ্যপ্রদেশ, রাজস্থান এবং ছত্তিশগড়ে ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার সেখানে প্রতিষ্ঠা হয়েছে। আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রীর যে বিকাশমুখী সরকার, সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মানুষের জন্য যশস্বী প্রধানমন্ত্রী যেভাবে অক্লান্ত পরিশ্রম করে মানুষের সেবায় নিজেকে প্রয়োজন নিয়োজিত করেছেন, আজকে তার পরিণাম আমরা পেয়েছি। পুরা দেশ মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে এবং মানুষ বিশ্বাস করেছে যে না, এই ভারতবর্ষের বিকল্প কেউ হতে পারে না, মোদীজির বিকল্প কেউ হতে পারে না। গতকালকে তার রেজাল্টে প্রমাণিত হয়েছে। Tripura Student Federation ni bwkhaktwi tangsalo Tripura State Human Rights Commission Chairperson ni thani kaisa koimung bwlai yapharjakha. Tini December 4 salmari tangsalo Bubagra Khoni Semoli Bazaro tongma Tripura State Human Rights Commission Chairperson ni thani kaisa koimung bwlai yapharkha TSF haiya khe ba Tripura Student Federation ni bwkhaktwi. National Human Day 2023 terno rwksawi college o rwngsrwngwi tongnairokni bagwi slogan rochna batailaimungo Kokborok kok dajakyani bagwi aboni sanmung tisawino tini o khorang tisawi koimung bwlai yapharjakha hwnwi sakha TSF ni adongrok. Hambai, chwng tini salmari chini December 4 tarik, chwng miyaphuru kaisa notice nukha chini je Human Rights Commission tongmani bong phaisingtwi oro Tripura hasteni bong phaising kaisa notice rwjakha chini je hasteo kaisa Human Rights, International Human Rights Day no je observe khaimani sal chini 10 December, obono twini kaisa panda songjakha bong phaisingtwi. Oro kaisa borokni human rights no twine je kaisa slogan competition khaimani. writing competition. Oro chwng nukjakha borok je colleges, joto colleges tei university o borok je kaisa notice rohormani participate ni bagwi student ni. Oro chwng nukha borok sudu only English tei Bengali no language no priority rwui ne borok oro notice circulate khaikha. Omono tini chwng saimanwi ne chini TSF oro Agartala Town and College Committee ni wngwi ne chwng tini oro Human Rights Commission ni office o ma phaikha, oro tamo chini Semuli Bazar o. Chwng oro phaino chwng chini TSF bwkhaktwi kaisa memorandum submit khai phaikha. Chwng oro nukha chini Kokborok no borok include khaiyani. Chwng saimano chini Tripura haste o chini Kokborok language bo haino kaisa official state language. Phiya borok o state language no abo ignore khaiwi ne Bengali tei English bai simini chwng rimani nugwi ne chwng TSF rok abono chwng chajak wngjakha, kha domung tongmani bagwino chwng tini oro phaino chini Kokborok kokthaino o contest o writing o tongnani bagwi slogan competition o chwng obo khopna bagwi chwng oro phaino tini chini oroni chairperson bai chwng malai phaikha. Chwng saimano chini haste o kwbangma omo hai competition eba khe chini staff recruitment rogo chwng nukha, thanai sal swkang rogo bo haino, sal swkang bo haino chini je colleges rogo je recruitment thangmani chini je staff recruitment rogo bo haino chwng nukha. Chwng chini Kokborok ni kokthaini subject ni chini guest lecture twlang phuru bo haino chini Kokborok no important riya, chini Kokborok no Kokbarak eba khe Kokrak rok hinwi sama rok chwng khnakha. Omo hai kheno tini chini state ni je language tongmani Kokborok no borok hanang pinang khai tongo, ignore khai tongo. Chwng abo TSF abono chwng nugwino chwng kwchang kwchang tongmaya. Bono baino chwng tini hana hai oro Human Right Commission ni office o phaine chairman bai kok salai phuru chwng o kok narwkkha. Chini haste o more than 14 lakhs, 14 lakh ni saka o chini Kokborok kok sanai tongo. Tei je oro college o pori tongnai chini more than 15,000, 15,000 above chini student tong tongo. Hinkhe o competition je slogan ni competition writing o obo student bagwi si hwnkha tangwi o jaga Kokborok kokno khe chini Tiprasa ni kokno khe borok include khaiya wng. Obono tini chwng oro kok sabaikha. Tei oro chwng nukha bongni je last submit tongmani, bongni je date tongmani, bongni o date hinkhe 5 December tongmani, chwng obono extend khaine Kokborok ni bagwi hana hai kwtal khe notice issue khaina bagwi chwng bongno oro tini janokha, chwng memorandum submit khaikha, chwng chairperson bai kok sakha, tei borok phaisingtwi kaisa officially chwng phirokmung mankha, borok chini kok khnakha, borok obono bongni teisa hana hai issue no teisa kwtal khe riphinai, notice no teisa riphinai, reissue khaiphinai hinwi chwng bongthani kok mankha. Kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliwono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS. Punjab Ludhiana o 73 Senior National Basketball Championship o raida chaya tei bataina thangmani kok silchamungno twi tangsalo kokthum panda khlai sakha Tripura Basketball Association. 3 December salmani simi 10 December salmari 2023 bisini Punjab hasteni Ludhiana o songajak field 73 National Beremni Basketball Championship chwlarokni bataimungo raida sabai batainani bagwi phaimani kok silchamung tubui Agartala Press Club o koktwma thumwi panda khlaikha Tripura Basketball Association. Kok silchamung raida sabai samung tangkha Rupok Debrai, tangphang Tripura hasteni Olympic Association ni adong. Aboni bagwino obo hai raida sabai samung tangma bai kwrwngjakrokno mwthak riwi nangmani yapri naharna bagwi koimung narwkha. Aswk simi patimungno twi Salka thanao mamla khlainai hinwi bo koktwma thumnai bwskango sawi khwnarikha. আমি আমাদের রাজ্য বাস্কেটবল সংস্থার পক্ষ থেকে সাংবাদিক বন্ধুদেরকে স্বাগত জানাই এবং ধন্যবাদ জানাই। আমরা একটা বিশেষ পরিস্থিতিতে আজকে সাংবাদিক সম্মেলন করতে যাচ্ছি। আপনারা জানেন, ক্রীড়া জগতে আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্য বাস্কেটবল সংস্থা দীর্ঘদিন ধরে রাজ্যের ক্রীড়া স্বার্থে ছেলে খেলোয়াড়দের কোচিং, বিভিন্ন ন্যাশনাল প্রতিযোগিতা করিয়ে থাকে। তো দুর্ভাগ্যবশত আমাদের রাজ্যে একটা সংস্থা, ত্রিপুরা state Olympic association সংস্থা, রূপক দেব রায়, যিনি প্রতিনিয়ত রাজ্যের নাম দিয়ে বহিরাজ্যের খেলোয়াড়দের খেলাচ্ছেন, সেটা সবারই জানা। আপনাদের সহযোগিতা সারা ত্রিপুরা রাজ্য সহ ভারতবর্ষের সব জায়গায় এটা প্রচার হয়েছে। আমি আজকে দু তিনটি জিনিস আপনাদের সামনে উপস্থিত করতে চাইতেছি যে আমরা যে ত্রিপুরা যে বাস্কেটবল সংস্থা, আমাদের এই সংস্থা ত্রিপুরা কোঅপারেটিভ সোসাইটির অ্যাক্টের অনুমোদিত সংস্থা। পাশাপাশি আমরা ত্রিপুরা স্পোর্টস কাউন্সিলের এফিলিয়েটেড ইউনিট, আমাদের কাছে সেই ডকুমেন্ট আছে। তারপর আমাদের অলিম্পিক অ্যাসোসিয়েশনের অনুমোদিত সংস্থা হিসাবে আমরা কাজ করছি। কিন্তু এই মাসের 3 তারিখ থেকে, ডিসেম্বরের 3 তারিখ থেকে জাতীয় স্তরে senior national basketball tournament লুধিয়ানাতে হচ্ছে। সেখানে ত্রিপুরার একটা team, man team participate করছে এবং খেলছে। আমরা তার প্রমাণপত্র হিসেবে গত দিন সমস্ত কিছু কাগজপত্র পেয়েছি এবং আমরা সেটা নিয়ে আমাদের বিএফআই বাস্কেটবল ফেডারেশনকে আমরা অবৈধ ইলিগেল টিম, যে যেখানে ত্রিপুরার ছেলেরা খেলে না, আমরা বিস্তারিতভাবে ওনাকে অবগত করেছি। হ্যাঁ, পাশাপাশি শুধু তাই নয়, পাশাপাশি আমাদের ক্রীড়া ক্ষেত্রে ত্রিপুরার ছেলেদেরকে বঞ্চিত করে বাইরের ছেলেদেরকে খেলাচ্ছে, তার জন্য আমরা আমাদের সংস্থার পক্ষ থেকে কালকে এটা পূর্ব থানাতে একটা এফআইআর করেছি এবং সঙ্গে আমরা প্লেয়ার লিস্ট, যারা যারা খেলছে সেই প্লেয়ার লিস্টকেও আমরা দিয়েছি। তারা কি ত্রিপুরার নাম? তারা বহিরাজ্যের, সমস্ত নামগুলি বহিরাজ্যের প্লেয়ার, আমাদের রাজ্যের কোনো খেলা নয়। আমরা সমস্ত ডিস্ট্রিক্টে ডিস্ট্রিক্ট সেক্রেটারি, প্রেসিডেন্টকে সারাদিন কালকে ফোন করেছি যে ওখান থেকে কোনো ছেলে মেয়ে গেছে, কিন্তু নেই। এই টিমটা যে গেছে তার জন্য আমাদের রাজ্যের কোনো নির্বাচনী ট্রায়াল করা হয়নি, সেটা অন্ধকারে রেখে রাজ্যের খেলোয়াড়দের বঞ্চিত করে সেই বহিরাজ্যের খেলোয়াড়দের খেলাচ্ছে। Tangsalo Bubagra khorni Semoli bazaro Bharat Sankalpa Yatra tang bwtangni bedek wngwi panda songchajakno chengwi rikha Mayor Deepak Majumdar. Hakotor tei haste haphangni sepsap hodani paithak borokni thani sogwi naharmung twi Viksit Bharat Sankalpa Yatra chengwi ribani montri bokhorok Narendra Modi. 15 November salmani simi chengjakmani tongnai bwskang bisini January tal 26 salmani jora hakotor gwnangwi. Montri bokhorokni o samung bwtangno rwgwi haste bo proti kore Sushason samung bwtang 2.0 chengsawi ribani hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Tangsalo Bubagrakhor agulni Puro Nigomni Semoli Bazar tongma Salgra Hangkorni eba Salgra Jonni habanogo o pandano rwgwi kaisa samung bwtang yago narwkjakha. Aswkni samung bwtang chengsawi rikha Agartala Puro Nigomni Mayor Deepak Majumdar. Logio manjakha AMC ni Salgra Jonni Chairman khobwi kubuni corporator tei kubuni adongrok. Pandao kok nana thangwi Agartalani Puro Nigom Mayor Deepak Majumdar sakha, hakotor tei haste haphangni sepsarokno nok thwgwi sogwinani bagwino obo hai khe samung bwtang khlaijago tei hodani juda juda mothorokno bwskango agwi phainani bagwi koimung narwkha. বিকশিত ভারত সংকল্প যাত্রা আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির হাত ধরে এটা শুরু হয়েছে এবং আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহার হাত ধরে প্রতি ঘরে সুশাসন 2.0 আমাদের রাজ্যে বিভিন্ন প্রান্তে, বিভিন্ন block, sub division, district এবং নগর পঞ্চায়েত, পৌরসভা, পৌর নিগমে অনুষ্ঠিত হতে যাচ্ছে। উদ্দেশ্য একটাই হচ্ছে যে আমাদের কেন্দ্রীয় সরকার এবং রাজ্য সরকারের যে সকল কর্মসূচি বা প্রকল্প রচনা করা হয়েছে যাদের জন্য, সেগুলি যাতে তাদের পরিবার এবং তাদের পরিজনদের, তাদের কাছে সরকারি পর্যায়ে ঘরে পৌঁছানো যায়। আমাদের রাজ্যে প্রথম আমরা দেখতে পেয়েছি। Kalishankar Thakur kamini simlang thaino swnamwi rwjaknani sanmung tisalaikha amchaini lukurok. Mandai RD block bai khopjak Kalishankar Thakur parao 1997 bisio kaisa susu shoshan khola eba borok soknani bagwi thai swnamjakmani, phiyaba swnamjakmani ulo sabo eba saborok phai rod rok swbai tlangwi thangbaikha. A jorani simino borok rok sokna hinkhe jwngjalo kwlaimani. Waire wai amchaini chongjak luku adongni simi chengwi ponchayat habanok, block habanok rogo sakha, phiyaba mungsa jai khlaijakya. Aboni bagwino amchaini khoroksa koktwma thumnai bwskango amchaini lukurokni hamkraini bagwi amchaini MLA Swapna Debbarmani thani koimung narwkha dakti dakti shoshan khola eba borok sokma thaino swnam rinani bagwi. Mane bisi bwswk romwi obo jeta nokni jeta shoshan ghat kwbai khe cheng tong? Mane balukha bo to. Balukha mane watwi nobar phaibai ko bo hai kheno chwng kasto khlailaio. Mane tabuk to kaham khai khainani bagwi, mane Na, oro to simlang kotor kuk. Ma mo jotono se kotor. Oro to simlang kotor kuk. Jotono hwnkhe phaiwi sok kwbangma thaiono haste haphangni bwkhaktwi tangwi rwjakha simlang. Lerajaknai thai, kwthwi tonjaknai thai, sokjaknai wngkorok sramwi rwjakha. Khe sramjakmani yagulo tabuk jotono kwbai khe cheng tongkha. Tomungno kebo ba nokni o amchaini thwi thangkhai tabuk soknani belaino birman hai se ble. Hwnkhe Birimano, birima to watwi pantwi rok phaikhe birimano. Tamo khe aswk bo ang aswk tongmaya, mai raya nango. Hwnkhe tarpore obo tabuk norok bisi kwdwkma romwino kwbai kechego obo hai khe kasto khaima tong. Emne koita para miliwi rok oro kasto khai? Omo do, ma bango. Bo bo, bango. Bo bo para? Obo jotono yang elaka aro. Obo yang. Na koita para? Keno bo ekta. Parani mung? Duita. Sina, semne. Parani mung? Sadi, koita para? Buide Kwpra, Buide Kwpra tongo. Sipam para bo phaio. Sikari ke, Aira kami tongo. Aira para tongo. Yang, Kodomtola Mospur tongo. Yang Murabari tongo. Yang Agiro Buide Kwpra yang bo tongo. Hwnkhe sini yang Thangkami, duita Thangkami. Ta. Hwnkhe o kami miliwi jotono samung khailaio. Samung khailaio oro se. Hwnkhe tabuk norok khe emne nokni o amchaini MLA sabo? Chini amchaini de MLA hwnkhe to eko Swapna madam ta. Madam Swapna. Swapna tamo madam. Kwchana muchung bono jate bono obo kaisa kobokna muchungo hwnkhe ang mane omo to luku jotono kosto nung tongkha. Mane kaham khe swnamwi ba jodi naithok khe rwkha hwnkhe to jotono luku bwsabo mane kaham wngnai. Mane current rok ba eko sason khaimani jaga rok kisa poriskar khaiwi ma ugui rwkha hwnkhe kwtal khai swnamwi kwtal khai swnamwi rwkha hwnkhe to mane jotoni no sujug subida wngnai ta. Jonogonni belai no jonogonni bagwi mane teisa kaham wngnai. Kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS. Panchayat ni rang chalaimani kesa kerongno kitingwi panchayat ni secretary no sebokni suspend khai rwjakha. Patimung Salsibai hangkhorni Salthang Kolabaria panchayat o. Bharat Chandra Nagar block ni Salthang Kolabaria panchayat o rang chamani kesa kerongni koksilchamungo habanokni secretary no sebokni norjakha. Salgra hangkhorpha Salthang Kolabaria panchayat ni ojama Onan Pal no norna bagwi dagimung rikha. Saimankha kami haborokni khokchi rasai rang monokha secretary. Patimungo saimankha Bilonia bwkhaksini Bharat Chandra Nagar block ni Salthang Kolabaria panchayat ni juda juda amchaio twi swnamthani no karwibo raida se tei kesa kereng khlaikha hinwi amchaini lukurokni bwkhaktwi koksilchamung tongmani. Koksilchamungni bisingtwino thangnai talsa talni swkang Bharat Chandra Nagar Panchayat Somitini Chairman Putul Pal Biswas, BDO Kabiri Nath, yaksu BDO Sudip Kor, Salthang Kolabaria Panchayat amchaini kwrwng kwrwng thaio berai nailaimani tei swrai swrai wngmani samung de khlai khlaiya. Aboni ulo kami habanogo phai Onan Palni thani panchayatni juda juda register rang swbaimani joto naimani tei arono manjakmani. Patimungno twi chennani bagwi BDO ni bisingtwi dagimung riwi kaisa rutukmung committee bo khlaijakmani. Paithago report bo yapharjakmani BDO ni thani. BDO ni bwkhaktwi sukos bo rimani tamoni bagwi obo hai rang kesa kereng khlaikha hinwi phiyaba notice rimani phirokmung kaham khe kha pengya wngma bai BDO hangkorpha tei hasteni panchayat tangphangni thani swimungni bisingtwi kok silchamani. Aboni bisingtwino yapri bo naharjakha. Patimungno twi secretary Onan Pal saka, bo je samung khlai tongkha, je samung khlaikha, abo joto chairman, vice chairman dagimani bisingtwi khlaikha hinwi kok silchakha. Aswk simiya chairman, vice chairman ni mungwi mung riwi rang swbaimani mangpli bo kasui phaikha. Yang bwkhak haphangni phasingtwi lukurokni bagwi hamkraini bagwi rang phaimani obo hai khe morokma patimung kasui phaima bai lukurokni bisingo jolima nukjakha. না, পশ্চিম কলাবাড়িয়া পঞ্চায়েতের সচিব শ্রী অনাথ পাল, উনি দীর্ঘদিন ধরেই এরকম অনিয়মের সাথে যুক্ত। আমরা যেটা তদন্ত করে জানতে পারছি, বিগত 21-22 থেকে যে সেটা কর্তৃপক্ষরে ঘুমে রেখেই পুরোটা এইভাবে ওয়ার্ক অর্ডার হয়েছে, কাজ কিন্তু ফিল্ডে কোনো কাজ হয়েছে না। উনি সেটা করছেন এবং পঞ্চায়েত বডি পুরোটা সবাই জানে কিনা সেটা আমরা জানি না, কিন্তু আমরা দেখছি যে time to time সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়েছে এবং ওয়ার্ক অর্ডার করা হয়েছে, ফান্ডও স্যাংশন হয়েছে। সব ক্ষেত্রে উনি আবার বিডিওর কাছ থেকে পারমিশনও নিছেন না, ম্যাক্সিমাম ক্ষেত্রেই নিছেন না। তারা ফান্ড খরচ করছেন, পঞ্চায়েতের ফান্ড খরচ করে নিছেন, কিন্তু ফিল্ডে কোনো, বাস্তবে কোনো কাজ হয়েছে না। এর জন্য যখন আমরা পঞ্চায়েত পরিদর্শন করি, এটা যে ব্যাপারটা যখন নজরে আসে, অভিযোগও এসছে পঞ্চায়েত থেকে, ব্যাপারটা নজরে আসার পরে আমরা সবাই এটা তদন্ত করে দেখছেন, বিডিও ম্যাডামের নির্দেশ অনুসারে আমরা গেছি, তদন্ত করছি ফিল্ডে, তদন্ত করে দেখছি যে কোনো কাজ পাওয়া গেছে না ফিল্ডে। তখন আমরা এটা রিপোর্ট করছি ম্যাডামকে এবং সেই অনুসারে madam, BDO madam action নিয়েছেন আর কি। স্যার, কত লক্ষ টাকার নয় ছয়? 9,75,000 টাকার মতো, প্রায় 10 লক্ষের কাছাকাছি। আমরা 2 বছরের, 3 বছরের ইয়ে করে আমরা পাইছি যতটুকু, ততটুকু আর কি। তো স্যার, এর আগেও পুকুর খনন নিয়ে একটা সমস্যা হয়েছিল। পুকুর খনন নিয়ে সমস্যাটা আমাদের ঠিক জানা নাই। এটা তো, এটা কি হয়েছিল, এটা ঠিক জানা নেই। আমরা এখানে যেটা পাইছি 15 ফাইন্যান্স এবং পিডিএফ থেকে পঞ্চায়েত যে কাজটি করার কথা, যে যে অ্যাকশন প্ল্যান তার অনুসারে তারা যে কাজ নিছে, এবং প্রায় সবগুলো কাজই আপনার এই শ্যালো টিউবওয়েল খনন, তো এই কাজেই সবচেয়ে বেশি এটা গন্ডগোলটা হয়েছে। এখন ওনাকে কি পদক্ষেপ নেওয়া হয়েছে আপনাদের তরফ থেকে? কি পদক্ষেপ নেওয়া হয়েছে ওনার বিরুদ্ধে? ওনার বিরুদ্ধে বিডিও ম্যাডাম সেটা ডিস্ট্রিক্ট অথরিটি এবং ডাইরেক্টর পঞ্চায়েতকে জানাইছেন। এরপর district magistrate sir ওনার বিরুদ্ধে সাসপেনশনের অর্ডার দিয়েছেন। সাসপেনশন করা হয়েছে ওনারে, চাকরি থেকে সাময়িক বরখাস্ত করা হয়েছে। Tabuk jorani Kokborok koktwma amswk jorano. Kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Swrangchati.